Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртмен 15-мӗшӗччен ҫар ретне тӑма тивӗҫ салтаксене суйлаҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн 27 ҫула ҫитмен, ҫирӗп сывлӑхлӑ кашни ҫамрӑкӑн ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне татмалла. 18-тан 27 ҫула ҫитиччен 50 яхӑн ҫамрӑк. Канашра пухӑннӑ пулас салтаксене шур халатлӑ тухтӑрсем ҫирӗплетнӗ йӗркепе питӗ ҫивӗч тӗрӗслеҫҫӗ. Ытларах чухне яшсене шӑм-шак чирӗпе аптранӑран е пысӑк юн пусӑмӗллӗ пулнӑран хӗсметрен хӑтараҫҫӗ. После медосмотра отсеивается. Тӗрӗслев витӗр тухнисенчен вӑтамран 10 проценчӗ салтака кайма ирӗк илеймест. Тепӗр пайне ӗнтӗ ҫемьеллӗ пулнӑран, вӗреннӗрен салтака ямаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах салтак пулас тесе ачаран спортпа туслашакансен йышӗ пысӑкланнине асӑрханӑ. Хальхи ҫамрӑксем ҫар училищине вӗренме кӗресшӗн ӑнтӑлаҫҫӗ. Пурте мӗнсем желанипе каяҫҫӗ. Пурне те пирӗн виҫе муниципальное образованинчен 155 ҫамрӑк ямалла пулать. 63 хуларан. Призывпа кӑна мар, пирӗн халӗ тӗрлӗ енӗпе ӗҫлетпӗр эпир. Военное училищӑна 41 личное дело ятӑмӑр уже, комисси тухрӗҫ. Вӑтам е аслӑ пӗлӳ илнисен Раҫҫейӗн хӳтӗлев министерствипе 2 ҫул хӗсметре тӑма килӗшӳ тума ирӗк пур. Хальхинче ун пеккисем 23 пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков.